Иҳаҩсыз амчыбжь анҵәамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ҿыц арра амаҵзура инарԥхьаз аҿар ҭоуба руит рыԥсадгьыл аҿаԥхьа руалԥшьа анагӡара ишазыхиоу азы. Ари ахҭыс убасгьы рхы аладырхәт ауацәеи аҭынхацәеи. Александр Ҳаразиа асовет ар рҟны арра амаҵзура ихигеит, уажәы арахь дааит, ар рымаҭәа зшәызҵаз имоҭа дидныҳәаларц азы. Ну, ажәытәуаа ҳазхшаз ус рҳәон. Арра ирымго, хаҵа ирымго анцәа дҳаҭәоумшьан ҳәа, уи аҵак ду амазар акәхап. Иахьа абра смоҭа дахысуеит, иуалԥшьа наигӡоит, убри аҟынтә сааит, саныхәаԥшуеит. Хаҵа данио, агәылацәа ахысбжьы гәыларак анраҳалак, аҷкәын диит ҳәа, убригьы акы аҵанакуазар акәхап изхысуаз, ҳазхьчаша дгылт ҳәа. Арра адәықәҵара зықәра аҵанакуа амедицинатә комиссиа ианахрыжьлак, згәабзиарақәа дам зегьы арҵаратә центр ашҟа иргоит. Уи аиҳабы аподполковник Анри Барцыц иазгәеиҭеит, мызкы инеиҳаны аҿар еиуеиԥшым аԥышәарақәа ишрыхрыжьуаз афицарцәа қәыԥшцәа рнапхгарала. Аҽазыҟаҵарақәа рахь иаҵанакуеит аҩра, аԥара, ианаамҭоу ашьҭалара, агылара, акрыфара, ацәҟьарақәа реихсра. Аруаа даараӡа рхы бзианы имҩаԥыргеит, идҳарбақәоз зегьы бзианы ишьҭыркааит, иааҵыз шааҵатәыз зегь рыла иманшәаланы имҩаԥысит, мызкы иалагӡаны идҳарҵаз даараӡа ирацәоуп, иҵегь ирҵараны иҟоугьы рацәоуп, аха уи азыҳәа мызкы иалагӡаны ирҵаз даараӡа ибзианы ирҵеит. Уаха ԥхьаҟа арра амаҵзура ахыгара иазыхиоуп архәҭақәа рзы. Иахиоуп, иахыԥхьаӡалоит еиуеиԥшым архәҭақәа рахь, иазыхиоуп зегь рыла. Аҭоуба аура амш ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп арратә ԥсҭазаара амҩа ианылаз реиԥш рҭаацәагьы. Аруаа ирҳәоит акрызҵазкуа ажәақәа. Сара, Ҟаитанов Миран Заур-иԥа, азакәдурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟаррақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишықәнаго ишынасыгӡо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа аҽеиқәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара еиҿкаауп ныҳәак аҳасабала, аҭаацәа ирызгәамҭаӡакәа изызҳаз рыхшара ирыдныҳәалоит, иҟарҵоит абжьгарақәа. Аруаа ракәзар, еихыршоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рышҟа, рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ацҵаразы. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.